After I finish with my speech, I'd like to invite those members of the faculty or teachers who planned this historical skit, if I may say so, or and the rest of the program. I think it's not enough just to take their names. They should be called on the stage and recognized. After I finish, I'll distribute the certificates to the very, very well-made painting competition. Before I speak to you on the subject of humanitarianism which I prepared for today, I'd like to say one or two things which must be very clear to you, जो आपको बहुत clear होनी चाहिए. पाकिस्तान की गलियों में जो उस वक्त इंडिया था, उसकी गलियों में ये नारा जोश दिलाने के लिए और बहुत ज़्यादा सबको यूनाइट करने के लिए ये था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह. इसमें कोई शक नहीं कि इस नारे के अंदर वो तमाम बलबला शामिल था जिससे पाकिस्तान बना. लेकिन थोड़ी देर के लिए ज़रा पीछे हट के देखें कि पाकिस्तान बनाया क्यों गया था. पाकिस्तान इसलिए बनाया गया था कि आप यूनाइटेड इंडिया में 25% या उससे कम मेजॉरिटी में थे, आपके राइट्स आपको नहीं मिल रहे थे. तो जब आपने ये फाइट की कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह और पाकिस्तान हासिल कर लिया, तो फिर आपसे अगला सवाल ये होना था कि आपका अपनी मिनॉरिटीज़ के बारे में क्या था. आप जब माइनॉरिटी में थे आपने स्ट्रगल किया राइट्स के लिए, पॉलिटिकल रिलीजियस राइट्स के लिए. अब जब आप बन गए तो आपने क्या सोचा कि आपके मुल्क में मसावात का और राइट्स का कौन सा सिस्टम होगा. तो जब पाकिस्तान बन गया तो 11 अगस्त को अभी माउंट बैटन आया हुआ था इधर कराची में. तो 11 अगस्त 1947 को कायद आज़म ने पाकिस्तान की आइन साज असम्बली से एक तकरीर की थी और उस आइन साज असम्बली की तकरीर में कायद आज़म ने कहा था कि Hindus shall cease to be Hindus, Muslims shall cease to be Muslims. Religion will have nothing to do with the affairs of the state. क्योंकि आपने जिस प्रिंसिपल के ऊपर आपने खुद एक मुल्क लिया, आप उस मुल्क को आगे कैसा चलाना चाहते हैं. तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी मीरास ये है कि आप में से जब आप किसी को दो चीज़ें हैं, एक तो आप देखें कि मैं पंजाब से हूँ, सबसे बड़ा सूबा है, 62% है और मुसलमान भी हूँ. तो हमने ये देखना है कि अगर कोई पंजाब से नहीं है, क्या वो फेडरेशन में खुश है. नंबर 1. नंबर 2, हमने देखना है कि कोई दीन इस्लाम को फॉलो नहीं करता, क्या पाकिस्तान में उसको दीन के राइट्स दिए गए हैं. अगर पाकिस्तान का मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह है तो पाकिस्तान का ये भी मतलब है कि बुद्ध मत, हिंदू मत, क्रिश्चियनिटी, चर्चेज सारे के सारे उसी इज्जत के मुस्तहिक हों जिसकी मसाजिद मुस्तहिक हैं. तो सबसे बड़ी पाकिस्तान की जो आप लोगों पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है और हमारे कंधों पे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये है कि हम वही प्रिंसिपल अप्लाई करें पाकिस्तान के ऊपर जो कायद आज़म ने आपको आज़ादी देने के लिए अप्लाई किया था. तो जब आप ये नारा लगाएं कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो पाकिस्तान का ये भी मतलब है कि बाकी तमाम अदियान के लोग अपनी इज्जत, आबरू, इंडिपेंडेंस, फ्रीडम और इक्वल अपॉर्चुनिटी के साथ पाकिस्तान में शामिल हो सके. इसको ना भूला करें, क्योंकि अगर आप इसको भूल जाएंगे तो फिर आप पाकिस्तान के आइडिया से इंसाफ नहीं कर रहे. आपकी क्लास में अगर कोई बच्चा परेशान है तो पाकिस्तानियत का मतलब है उसके गम दूर करना.
اگر ٹیچنگ فیکلٹی میں کوئی اداس بیٹھا ہے تو بغیر ججمنٹ کیے آپ کا فرض ہے کہ آپ اس سے اس کا حال پوچھیں وداؤٹ بینگ انکلوسیو. کئی دفعہ ہم اتنے انکلوسیو ہو جاتے ہیں اتنے زیادہ کہ ہم ججمنٹس دینا شروع کر دیتے ہیں. آپ اس سے پوچھیں کہ کیا میں تمہاری کوئی مدد کر سکتا ہوں. یہ پاکستانیت ہے. دس از واٹ اٹ از. ابھی ایک بہت اچھے انیشیٹو کے تحت بچے جو اسپیشلی انیبلڈ بچے ہیں انہوں نے مجھے میکڈونلڈس کی جہاں وہ کام کرتے تھے دکھایا. آپ کے خیال میں ان کے لیے میکڈونلڈس میں کام کرنا آسان ہوگا؟ نہیں. جس انیشیٹو کے تحت اسکول نے اور چیئرمین صاحب نے اور بورڈ نے یہ کیا وہ یہ بات بتانے کے لیے ہے کہ آپ ایکول سٹیزنز ہیں اس سوسائٹی کے. اسلام it has no meaning, absolutely no meaning without انسانیت. ہیومینٹی اور انسانیت کے بنا اسلام کا کوئی میننگ نہیں ہے. تو جب بھی آپ پاکستان کے متعلق سوچیں تو ہمیشہ انسانیت، اسلام اور ان چیزوں کو علیحدہ نہ سوچیں. تو یہ میرا ایک آپ کو لیسن تھا. سر سید احمد خان نے بالکل اسی طرح چندہ جمع کیا تھا، لیکن سر سید احمد خان کا میسج پھر چینج کرنا پڑا قائد اعظم کو، کیونکہ سر سید کہتے تھے صرف انگلش لینگویج سیکھو، پولیٹکس میں حصہ نہ لو، ایجوکیشن اور سائنس میں حصہ لو، لیکن پولیٹکس کے بغیر آپ ملک میں چینج نہیں لا سکتے. ابھی میری بات بھی ہو رہی تھی بچوں سے، انہوں نے کہا we are not involved in politics. You should be involved in politics. Everybody amongst us should be involved in politics, political science. We must know کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. اور politics is not something bad. Politics determines good or bad in a country. So all of you should have your choices. آپ کی چوائسز ہونی چاہیے. نیوٹرل رہنا مناسب نہیں ہے. میں آج یہ نہیں دکھاؤں گا، لیکن میں آپ کو دکھانا یہ چاہتا تھا کہ جب تک آپ انسانیت کا دامن ہاتھ میں نہیں پکڑیں گے اور پاکستان کی آئیڈیالوجی کو انسانیت کی آئیڈیالوجی نہیں بنائیں گے، آپ کنفیوزڈ رہیں گے. It's been 70 years and various people have tried to confuse us about why Pakistan was achieved. Pakistan was achieved only for one purpose. That is for a state to be human towards Muslims and non-Muslims alike. That was the creed for Pakistan. اسی بیسس پر پاکستان ملا تھا. تو میں پھر آپ کو ریپیٹ کروں گا، اگر آپ اسٹاف روم میں دیکھیں کہ کوئی پریشان ہے، don't leave that person to themselves. And for people who think loneliness or being alone is medal, don't think so. Humans are meant to share grief. یہ بات صحیح ہے کہ ہیومن سے پرفیکشنزم ایکسپیکٹ نہیں کرنی تھی. No human is perfect. Perfectionism is with somebody up there. But at the same time, you should try your best to help. یہ وہ اسکول ہے جس نے ترکی اور سیریا کے لوگوں کے لیے ایک سائزبل اماؤنٹ جمع کر کے ان کی ایمبیسی کو دے کے آئے ہیں. میں نے سنا ہے. ہیٹس آف ٹو یو. ہیٹس آف ٹو یو. آپ کا اپنا ملک فلڈ میں گھرا ہوا تھا، اس کے لیے آپ نے علیحدہ ایفرٹ کی. آپ نے سیریا اور ترکی کے لیے علیحدہ ایفرٹ کی. اگر فرض کریں گے کرسچن اسٹیٹ ہوتی، مسلمان اسٹیٹ نہ ہوتی، سپوز ازبکستان ہوتا، سپوز یوکرین ہوتا، سپوز رشیا ہوتا، تب بھی آپ کو یہی کرنا چاہیے تھا. پلیز ڈو ناٹ mix religion with humanity. Humanity is a principle that belongs to all religions of the world.
If you study Christianity, if you study Buddhism, if you study any other religion, you will find that all religions teach respect for fellow human beings, space for fellow human beings. You must give them space, you must give them humanity. Similarly, class में अगर कोई बच्चा बेटे परेशान है तो क्लास के प्रॉक्टर का, क्लास के टीचर का, they should pay extra care, extra attention कि वो क्यों परेशान है, उसकी प्राइवेसी का ख्याल करते हुए. सिमिलरली मैं आपको एक और बात बताता हूँ कि मजाक उड़ाना, एक हद तक तो मजाक उड़ाना ठीक है, एक हद के बियॉन्ड मजाक उड़ाना जिससे दूसरे की का दिल हर्ट हो, वो गुनाह है. मजाक एक हद तक उड़ाते हैं, किसी को पर्सनली टारगेट नहीं करते, उसकी फिजिक के ऊपर, उसकी मेंटल हेल्थ के ऊपर, उसकी जनरल चीज़ों के ऊपर किसी को कभी टारगेट नहीं करते. We should always respect the other person. So if it's appropriate, with the permission of the principal and chairman sir, I would just like to invite on stage those teachers who made this beautiful program happen, if you allow. This is the junior school teacher staff. May I ask you who wrote the script for the आपने script लिखी है? और जो पीछे सर सैयद के बैकड्रॉप में जो पेंटिंग्स थी वो कैसे बनी थी? What is art team? There is an art team. Chairman sir, you have an art team here at the school. And you saw it was so good to have it on cardboard to save money, and it was a very appropriate backdrop. और जो बच्चा इकबाल बना था, इकबाल सैड रहते थे, लेकिन जो बच्चा इकबाल बना था वो बहुत खुश लग रहा था. तो ठीक है, हमें इकबाल खुश ही चाहिए. ये जो स्मार्ट बोर्ड्स जिन कार्डबोर्ड्स के अंदर आए थे, उन कार्डबोर्ड्स को सेव किया गया और उनके ऊपर ये बैकड्रॉप बनाया गया. एब्सोल्युटली मैग्निफिसेंट एफर्ट एंड यू डिजर्व ऑल द क्रेडिट. और मैं आपको बताऊँ, जो पाकिस्तानी बच्चे मेरे पास एप्लीकेशंस आती हैं मुख्तलिफ स्कूल्स में पढ़ने के लिए, मेरी अपनी बेटी इतनी, और हम में से कई जो ऑफिसर्स बैठे उनके बच्चे इतने खुशकिस्मत बेटे नहीं हैं कि वो आज 22 मार्च को पाकिस्तान डे मना सकें. ये आप ही, ये पाकिस्तान स्कूल की क्लास है कि आप पाकिस्तान को पाकिस्तान समझ के बना सकते हैं. The last thing is कि मैंने चेयरमैन को और प्रिंसिपल को और बोर्ड को ऑफर किया है कि I would like to come and talk to senior boys and girls who are ready to appear in their SATs or others, and please make it a point to ace these two exams. They are very important for all of you. One are the SATs. They are for the kids who are in O and A levels. When they have holidays, they must get books, and they must get easier books to start with maths and vocabulary. There is a 1500 word vocabulary and there is basic maths. And if you can master that, you can go to Harvard or Princeton or Yale. It's so simple. सिर्फ छुपा के रखा जाता है, आम बच्चे तक ये राज पहुंचाया नहीं जाता. So I am ready to guide. I am ready to take classes for the senior children who are interested in going abroad or taking international competitive exams. I also learned when I was 32-33 साल तक, जब भी बेटे स्कॉलरशिप आता था, जब भी स्कॉलरशिप मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में आता था, वो मैं उसमें
اچھے میرٹ پہ ہوتا تھا شام کو کسی اور کو دے دیتے تھے. سفارش پاکستان میں آج کی نہیں چل رہی, ازل سے چل رہی ہے. تو ایونچولی میں نے پھر ایک دن جھنجھلا کے فیصلہ کیا کہ اگر یار میں نے اس بیساکھی پہ باہر جانا ہے اور ہر دفعہ میرے ساتھ یہ ہوتا ہے تو کیوں نہ میں خود محنت کروں. پھر میری میتھس بہت ویک تھی, میں نے میتھس دوبارہ پڑھی اور ان بیسک بک سے پڑھی. ووکیبلری پہلے بہت اچھی تھی اور کر کے خود منسٹری سے چھپ کے میں فل برائٹ کے ایگزام میں بیٹھا اور جب سلیکٹ ہوا تو میں نے منسٹری کو کہا ہیئر اٹ از, آئی ایم لیونگ, ڈو یو وانٹ ٹو کیپ می اور ڈو یو وانٹ ٹو لوز می. سو ایونچولی دے ڈیسائیڈیڈ ٹو کیپ می اینڈ دیٹس ہاؤ. ہر چیز آپ کے ہاتھ میں ہے اس ایج میں جس میں آپ ہیں اور جس میں زیادہ تر آپ کے ٹیچرز ہیں. اسکائی از دا لمٹ. آپ لوگوں نے بھی امیر حمزہ صاحب آپ سے اور پرنسپل صاحب سے معافی کے ساتھ ٹیچرز نے بھی پڑھائی چھوڑ دی ہے کیونکہ یہ بھی پاکستانیت کا شکار ہے. یو مسٹ سیلف امپروو. It's only 1500 words of vocabulary yaar. You should take IELTS, you should take a 9 score. Think of a 9 band. ایک دن پاکستان اسکول مسقط سے مجھے پتا چلے کہ کسی نے 9 کا بینڈ لیا ہے. It will fill my heart with pride. آپ لوگ 7.5 کے چکر میں رہتے ہیں. Think of a 9. You can get a 9 in IELTS. You can get two boys of the school have got 2400 in SAT exams. What is it? It is basic maths and vocabulary and sitting down for 2 hours a day. And then you can go to any university of the world with a fully paid scholarship. Why don't you? So these are the things you should aim for. And humanitarianism. کوئی دکھ میں ہے کسی چھت کے نیچے یا اس سے جا کے پوچھو کیا بات ہے, اور اگر مدد نہ کر سکو تو there is a word in English, it's called solace, SOLACE. اگر کچھ نہ دے سکو تو solace دو. اگر کسی سے بہت نفرت بھی ہو جائے تو اس کو hatred نہ دو. Be frank, be fair, and then do provide solace to somebody we don't like. That's what your prophet did. We can't be like your prophet, but we can try to copy some of the things of the prophet. So thank you very much, and it's an honor to be standing here. Thank you.